Россия Федерациязының Чазааның доктаалы база Россияның кредит, акша-хөреңги дугайында хоойлулары ёзугаар Россия банкызы кыска хуусаалыг база инвестициялыг төлевилелдерже чарыгдаарынга көрдүнген хөй хуусаалыг ийи аңгы угланыышкынныг кредиттерин алыр эптиг байдалдарны тургускан. Ооң ачызында биче болгаш ортумак бизнестиң төлээлери банкыдан алган кредиттеринге каникулду алыр база кол үрезин дуглап болур азы чээлиниң хуузун болгаш ай санында төлевирлерин эвээжедип алыр аргалыг апаар. Россия банкызының Тывада килдизи Национал банкының башкарыкчызы Олег Удумбараның дыңнатканын алырга, 2022 чылдың апрель ортаа үезинге чедир 200 хире сайгарлыкчылар чээли алыр күзелдиг билдириишкиннерни киирген. Чиигелделдиг чээли бээр программалар биче база микробизнеске ставказы 15 хуудан ашпас, ол ышкаш ортумак бизнеске ставказы 13 бүдүн чартык хуудан ашпас чээли алыр арганы берип турар. Россия банкызының программаларынга баштайгы киирген чээлилер чөпшээреттинген. Апрельдиң ортузунга чедип турда, 200 ажыг сайгарлыкчы ол программалар-биле чээлилерни алыр дээш чагыг кииргеннер. Амдыызында чээлилерниң эвээш кезиинге шиитпирни үндүрген. Артканнарын банкылар ам-даа шиитпирлеп турар. Ындыг турбуже 60 миллион акшага 19 чээли чөпшээреттинген. Оон аңгыда Россияның экономиктиг сайзырал яамызының ажылдап кылганы «1764» деп программа таварыштыр инвестициялыг төлевилелдерже чарыгдаар 10 чыл хуусаалыг 500 миллион рубльдан 2 миллиард рубль чедир түңнүг кредиттерни алыр эрге дээш база хуу сайгарлыкчылар билдириишкиннерни киирип болур. В том числе это получается ПСК инвестиционная и программа 1764. «1764» деп программаны 2019 чылда ажылдап кылган. Ооң ниити хуусаазы 3 чыл болгаш 2024 чылга чедир уламчылаар. Бүгү Россияның регионнарынга 2022 чылда 14,3 миллиард рубльды аңгылаан. Биче болгаш ортумак бизнести деткиир талазы-биле кредиттерге хамаарыштыр Россияның Национал банкызындан салган ставказы 13,5 база 15 хуу болур. Үстүнде ады кирген программа-биле алдынган чээли акшаларны бүдүрүлгениң долу хемчээлдиг ажыл-чорудулгазын хандырарынга, кредиттер дуглаарынга, ооң хуузун эвээжедиринге, сайгарлыкчы чорукту хөгжүдеринге ажыглаары көрдүнген. «1764» деп программа таварыштыр инвестициялыг төлевилелдерже чарыгдаар 10 чыл хуусаалыг чээлилерни база биче болгаш ортумак бизнеске көрдүнген өске-даа кредиттерни Сбербанк, Россельхозбанк болгаш Россияның регионнарында 100 хире банкылардан сайгарлыкчылар ап болур. 2022 чылдың март 1-ден май 16-га чедир медээ-биле алырга, Сбербанк 246 билдириишкинниң 145-инге ойталаан. 81 чагыгларны ам-даа сайгарып көрүп турар. Мерген Ондар, Чайхаан Донгак, Шолбан Монгуш, Айдаана Сенденмаа, телекомпания «Тыва 24».